Tom qab thaum Yaj Tuam Looj tau rov qab mus tso tau txiv huab tais Vaj Suav Hmoob tau hauv cuaj lub chav uas yog cov nkuaj kaw neeg nyob tau tsim txom kawg nkaus hauv rov qab lim rov qab muaj txoj sia dua ib zaug rov qab los. Yog li no ces Yaj Tuam Looj thiaj tau hais rau txiv huab tais Vaj Suav Hmoob hais tias, txiv huab tais Vaj Suav Hmoob, tam sim no kuv leej meej mom yog ib tug thawj tub rog uas yog nyob sab tes xis ntawm koj. Kuv xam pom hais tias nyob rau lub nroog lossis lub zos uas koj txiv huab tais Yaj Suav Hmoob tsim los hauv no, yog ib lub zej zog uas tsis tuaj tsis khov. Txawm yog yeeb ncuab tsoo rau sab twg tuaj los yeej tsau ntau tuaj tshab tag nrho, vim yog nws dav thiab loj kawg nkaus. Peb tsis muaj tsab peev xwm yuav los tiv thaiv tau cov yeeb ncuab phem uas thaum lub sij hawm uas lawv tsoo tuaj tawm tsam nrog peb ua tsov ua rog. Thaum no ces txiv huab tais Vaj Suav Hmoob thiaj li teb rau Yaj Tuam Looj hais tias, tuam thawj tub rog Yaj Tuam Looj, yog li no koj xav kom kuv ua li cas? Koj xav kom kuv tsim kho lub zej lub zog lossis tsim kho lub nroog hauv no dua tshiab los? Thaum no Yaj Tuam Looj thiaj li hais rau txiv huab tais Vaj Suav Hmoob hais tias, txiv huab tais, tsim nyog tiag lawm peb yuav tau tsiv teb tsom chaw khiav hauv lub zej lub zog no, mus rhawv dua zej dua zos nyob, nrhiav ib lub zej lub zog kom ruaj khov tshaj qhov no, kom yeeb ncuab tsis txhob txeem tuaj tau thiab tsis txhob tuaj tsoo tau peb lub zej lub zog yooj yim. Thaum no ces txiv huab tais Lis Cua Suab thiaj li hais rau Yaj Tuam Looj hais tias, zoo kawg nkaus. Qhov uas koj yog ib tug tuam thawj tub rog, koj muaj lub laj lwm tswv yim zoo, thiab koj muaj txoj hau kev tawm rau kuv txiv huab tais. Yog li no kuv tuaj yeem yuav ua ib yam nkaus li koj hais ntag. Yog li ntawd tom qab thaum Yaj Tuam Looj tawm sob lus no tag rau txiv huab tais Yaj Suav Hmoob, thaum no Yaj Tuam Looj kuj hais tias, txiv huab tais Vaj Suav Hmoob, yog li no peb khiav mus nyob rau pem tim thaj hav zoov uas yog lub roob peb ceg tid. Lub roob peb ceg tid kuv twb mus nuam xyuas thiab soj ntsuam tag lawm. Lub roob peb ceg tid yog peb mus rhawv zej rhawv zos nyob, yuav yog ib lub zej ib lub zog tom ntej no yuav ruaj khov, niam dej los zoo, liaj ia teb chaws los zoo, coj tag nrho koj cov niam txiv laj mej pej xeem hauv no mus nyob rau tim tid, thiab txoj ncauj kab ncauj ke uas yeeb ncuab yuav tsoo tuaj tawm tsam nrog peb los yeej nyuaj kawg nkaus, vim yog tsuas muaj peb txoj kev rau yeeb ncuab tuaj xwb. Thaum no ces txiv huab tais Yaj Suav Hmoob thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus, qhov kuv muaj ib tug thawj tub rog muaj lub laj lwm tswv yim zoo thiab muaj peev xwm zoo ib yam nkaus li koj, tuam thawj tub rog Yaj Tuam Looj. Yog li no txiv huab tais thiaj li tau ceeb toom tag nrho rau txiv huab tais cov niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus hais tias nyob rau kaj ntug tag kis lawv yuav npaj tsiv teb tsom chaw mus rhawv dua zej dua zos tshiab nyob rau ib qho chaw kom ntsiag to, txhawm rau qhov kom yeeb ncuab tsis txhob tsoo tuaj rau yooj yim rau hauv lub zej lub zos, thiab tsis txhob tuaj tawm tsam tau rau cov niam txiv pej xeem sawv daws. Tom ntej no sawv daws thiaj yuav tsis ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Yog li no lub sij hawm dhau los zuj zus kaj ntug tawm plaws rov rau tag kis, nrog rau cov thawj tub rog, xws li thawj tub rog Yaj Tuam Looj thiab tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej lawv thiaj li tau coj cov niam txiv pej xeem mus luaj thiab mus npaj xyoob npaj ntoo ua vaj ua tsev tshwm zej tshwm zos tshiab nyob rau pem tim lub roob peb ceg. Tom qab tau ib hnub xwb lawv kuj mus luaj tau tej qua vaj qua tsev du lug thiab huv si lawm. Yog li ntawd twb tau xya hnub tom qab ces lawv kuj mus tsim vaj kho tsev, ua tau vaj tsev nyob txawb pawg pes lug. Thaum lub sij hawm caij nyoog no ces txiv huab tais Yaj Suav Hmoob thiaj li hais rau Yaj Tuam Looj nkawd thiab nrog rau cov tub rog tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, lawv thiaj li tsiv teb tsaws chaw sau niam tsiaj txiv tsiaj mus nyob tag rau puag tim lub roob peb ceg tid lawm. Thaum lawv mus ua tau zej tau zos nyob tsis ntev tom qab, Yaj Tuam Looj thiaj li tawm lub tswv yim rau txiv huab tais Vaj Suav Hmoob hais tias, txiv huab tais Vaj Suav Hmoob, txhawm rau qhov tom ntej no kom txoj kev tsov kev rog tshwm sim tuaj los peb muaj qhov chaw los tiv thaiv kom ruaj khov, kom yeeb ncuab tsis txhob tsoo tau tuaj rau hauv peb lub nroog roob peb ceg hauv no. Yog li no yuav txib tag nrho cov niam txiv pej xeem nrog rau cov tub rog txhiab txhiab pua pua leej sawv daws los tsim kom tau peb tug ntsa tshuaj yeej kom siab tshaj plaws nyob rau peb txoj ncauj ke no, thiab xov tag nrho peb lub zej lub zos rau hauv no, txhawm rau qhov yeeb ncuab tuaj los peb thiaj yuav tiv thaiv tau cov niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus. Thaum no mas thawj thawj zaug uas yog txiv huab tais Yaj Sua Hmoob hnov ib tug thawj tub rog uas muaj peev xwm tawm lub laj lwm tswv yim, tawm txoj qauv ua tsov ua rog kom tom ntej no yuav nyob nyab xeeb rau lub zej lub zos lossis lub nroog roob peb ceg ntawm no. Ces thaum sim ntawd txiv huab tais thiaj li luag luag thiab thiaj npuaj npuaj Yaj Tuam Looj xub pwg thiab hais rau Yaj Tuam Looj hais tias tsim nyog kawg nkaus, qhov kuv xaiv thiab teeb tsa koj los ua ib tug tuam thawj tub rog nyob sab tes xis ntawm kuv. Koj mas muaj zoo lub laj lwm tswv yim, muaj peev xwm kawg nkaus li. Yog li no, tub rog cia li mus caij luam rau cov niam txiv pej xeem nrog rau cov tub rog txhua leej txhua tus, sawv daws npaj suav txij li tag kis mus peb yuav nqis tes puab peb tug ntsha yeej kom siab thiab ruaj khov kawg nkaus li, kom txhawm tom ntej no kom tsis txhob muaj yeeb ncuab tuaj tsoo rau peb lub zos roob peb ceg hauv no. Lub zos roob peb ceg no thiaj li yog ib lub zos ruaj khov mus lawm yav tom ntej. Kaj ntug tag kis os, cov niam txiv pej xeem nrog rau cov tub rog coob li coob sawv daws thiaj li pib nqis tes ua peb tug ntsa tshaj yeej uas loj thiab siab kawg nkaus, siab li ntawm yim daj npab rau saud, ho qhov dav mas yog li ntawm ob daj. Ua tus ntsa tshaj yeej ntawm no mas kom khov thiab tau maj tab tham tshaj plaws li, txhawm rau qhov cov tub rog nyob rau saum tus ntsa tshaj yeej saud khiav mus los kom yooj yim. Yog li no thaum lawv puab tau li ntawm ib lub hlis txwm nkaus lawv thiaj puab tiav log peb tug ntsa tshaj yeej uas loj tshaj plaws ncig tag nrho lub zos roob peb ceg lossis lub nroog roob peb ceg uas yog Yaj Tuam Looj ua tus tawm lub laj lwm tswv yim ntawm no. Tom qab thaum lawv puab tau cov ntsa tshaj yeej no tag, thiaj li tso tub rog sawv nyas thiab vij vog saib xyuas nruab hnub hmo ntuj rau saum cov ntsa tshaj yeej, thiab tsis tas li ntawd los lawv tseem caw cov hlua rau txhua txhua ces kaum uas yog hais tias saib mus tsis txog, thaum muaj tub sab lossis muaj neeg phem tsoo tuaj kom tuaj ncav thiab tuaj nphav cov hlua no, kom yuav yog ib qho kev uas ceeb toom rau cov tub rog nrog rau txiv huab tais lawv tib si, kom lawv paub hais tias muaj neeg phem nyiag tsoo tuaj rau hauv lawv lub nroog hauv no lawm. Tom qab thaum ntawd lawv ua tiav log tej hauj lwm no tag ces Yaj Tuam Looj thiaj li muab Yaj Tuam Looj lub meej mom tuam thawj tub rog tso plhuav rau tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej ua tus tswj tag nrho nyob rau sab tes lauj thiab sab tes xis ntawm txiv huab tais Vaj Suav Hmoob, thiab tsis tas li ntawd los tuam thawj tub rog uas yog Yaj Tuam Looj tseem qhia txog txoj kev yuav ua tsov ua rog rau tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej ua tus kom paub tag nrho, thiab kom nws tuav tau hais tias thaum muaj yeeb ncuab tuaj, yuav teeb cov tub rog tso li cas thiaj yuav tiv thaiv tau lub teb lub chaws, thiab thiaj yuav txov tau cov yeeb ncuab phem. Yog li no ces Yaj Tuam Looj thiaj li muab kiag daim ntawv coj los kos ua ib co cim cia ua txaij zees rau hauv thiab qhia tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej ib qeb zuj zus hais tias thaum tub rog tuaj sab no, peb yuav tiv thaiv lub zej lub zos zoo li cas, thiab lub tswv yim ntawm peb yuav ua kom yeej cov tub rog lossis ua kom yeej cov neeg phem peb yuav ua li cas. Peb yuav tsum npaj cia txhua txhua lub sij hawm, tsis paub hais tias txoj kev tsov kev rog no yuav tshwm sim hnub twg. Yog li no, Yaj Tuam Looj qhia tag nrho tej tswv yim uas yuav ua tsov ua rog rau tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej tag. Tom qab tau xya hnub xwb, Yaj Tuam Looj thiaj li tau hais rau tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej hais tias, tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej lossis me kwv, kuv muaj ntau lub luag hauj lwm uas kuv yeej mus le. Yog li ntawd nyob rau hauv vaj loog no, kuv tso plhuav koj tswj tag nrho li ntawm 10,000 tus tub rog no. Yog leej twg tsis yuav koj hais, yeej meem ceeb toom rau txiv huab tais kom muab txiav caj dab xwb ntag. Cov tub rog ntxeev siab thiab cov tub rog zoo li no txawm cia nyob los yeej yuav tsis tsam peb txheej qhov twg, cia li muab nws tua pov tseg xwb. Thaum Yaj Tuam Looj uas yog tuam thawj tub rog tso plhuav 100 tsav yam txoj cai rau tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej tag, yog li ntawd tom qab tau ob hnub ces Yaj Tuam Looj thiaj li los ntsib txiv huab tais uas yog Vaj Suav Hmoob hauv txiv huab tais Vaj Suav Hmoob chav. Thaum no twb noj hmo tag, lub sij hawm twb lig, neeg twb pw zom pes zaws, cov tub rog uas yog nyob rau saum tus ntsa tshaj yeej saud mas yeej ncig mus mus los los pom dub muag zoog, thiab txhua txhua qhov chaw ntawm tus ntsa tshaj yeej no mas lawv yeej taws cov paj teeb uas ntsa thuav kom txhawm rau qhov hais tias muaj yeeb ncuab tuaj deb rov los kom sawv daws thiaj ntsia pom. Thaum lub sij hawm no ces cov tub rog mas yeej ncig mus mus los los saum tus ntsa tshaj yeej, tiam sis nyob li ntawm tuam thawj tub rog Yaj Tuam Looj ces nws thiaj li nkag txias to thiab los mus nrog txiv huab tais Vaj Sua Hmoob tham hauv txiv huab tais Vaj Sua Hmoob chav. Lub sij hawm ntawd los txiv huab tais Vaj Sua Hmoob tseem saib ntawv thiab nyob tib pob rau ntawm txiv huab tais Vaj Sua Hmoob qhov chaw nyob thiab lub rooj zaum saib ntawv ntawd. Tam sim ntawd pom ib tug duab ntsa dub muag zoog los rau ntawm txiv huab tais Vaj Sua Hmoob lub qhov rooj. Thaum no ces txiv huab tais Vaj Sua Hmoob thiaj li hais kiag hais tias, Tuam thawj tub rog Yaj Tuam Looj, lub sij hawm caij nyoog twb lig kawg nkaus li lawm, yog li no koj tseem tshuav lus dab tsi yuav nrog kuv tham es koj ho tseem tsis tau mus so? Thaum no Yaj Tuam Looj thiaj li qhib plho lub qhov rooj, Yaj Tuam Looj los txog ntua. Yaj Tuam Looj thiaj li hais tias, Sam feej txog koj txiv huab tais Vaj Sua Hmoob. Yog li no hnub no kuv nyuag yuav muaj li ntawm ob nqe lus uas yuav los nrog txiv huab tais koj tham. Vam thiab cia siab hais tias txiv huab tais koj yuav zam txoj kev dav rau kuv, thiab koj yuav muab lub sij hawm rau kuv. Thaum no ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Tau kawg, koj muaj dab tsi yeej mus tham piav qhia los rau kuv. Thaum no ces Yaj Tuam Looj thiaj li rub tog los nrog txiv huab tais Vaj Sua Hmoob tham zoo nkaus li txiv tub rau ntawm lub rooj ntawd. Tam sim ntawd Yaj Tuam Looj thiaj li hais rau txiv huab tais Vaj Sua Hmoob hais tias, Txiv huab tais Vaj Sua Hmoob, kuv twb tuaj nyob rau hauv vaj loog hauv no thiab tuaj tso tau koj dim rov qab los tsheej dua ib tug txiv huab tais, kav tswj lub teb lub chaw coj niam txiv laj mej pej xeem pem toj nram hav sawv daws lawm. Yog li no lub teb lub chaw lub zej lub zog los kuv twb coj koj los rhawv zej rhawv zos tshiab. Kuv twb txib tub rog tsim tau peb tug ntsa tshaw yeej ua khov thiab ruaj kawg nkaus lawm, thiab tsis tas li ntawd los tub rog yeej ncig tas hnub tas hmo rau saud. Yog li no qhov no yog qhov uas kuv tso siab, tiam sis qhov uas kuv tsis tso siab mas yog qhov hais tias nyob tsam hauv peb vaj loog no lam muaj cov neeg ntxeev siab, lam muaj yeeb ncuab xa tau cov neeg phem tuaj mus nyob ua tus kab ntxias hauv vaj loog no. Yog li no qhov no yog qhov uas kuv tsis tso siab, kuv thiaj li nyas thiab nkag txias to los nrog koj tham. Tom qab thaum Yaj Tuam Looj tham tag li no, txiv huab tais Vaj Sua Hmoob os thiaj li plhws plhws hwj txwv. Txiv huab tais Vaj Sua Hmoob thiaj li hais tias, Koj lub tswv yim zoo kawg nkaus li. Kuv yeej xav tsis tau txog hais tias nyob tsam lam muaj tej neeg phem nyiag tuaj ua neeg seej nyob rau hauv peb vaj loog no. Yog li no koj lub tswv yim no yog ib qho uas zoo kawg nkaus, kuv mam li txib tub rog saib xyuas kom ruaj thiab saib tub xyuas kom zoo tshaj qhov no lawm yav tom ntej. Thiab kuv mloog thiab ntsia lawm ntxim tsis yog koj yuav tham tib lo lus no xwb. Tam sim ntawd ces Yaj Tuam Looj thiaj li hais rau txiv huab tais Vaj Sua Hmoob hais tias, Yog kawg txiv huab tais Vaj Sua Hmoob, kuv nyuag yaus muaj ib nqe lus, vam thiab cia siab tias koj yuav zam txim pub rau kuv. Thaum no ces Yaj Tuam Looj thiaj li hais tias, Txiv huab tais Vaj Sua Hmoob, kuv lub meej mom thawj tub rog, kuv daim phiaj thawj tub rog, yog li no kuv muab tso rau ntawm no, kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav zam txim pub rau kuv. Nqe lus ntawm no kuv tsuas thov koj tib los uas yog kuv lub luag hauj lwm tshuav deb thiab tshuav dav heev, kuv yuav tau tawm mus ntoj ncig. Yog li no kuv thiaj tau tso kuv lub luag hauj lwm no tag nrho ib puas yam tsav ntawm txoj kev ua tub rog thiab qhia lub hom phiaj yuav ua tsov ua rog tag rau tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej ua tus tuav lawm. Yog li no tshuav txij qhov no lawm tod ces kaj ntug tag kis txawm koj kav tsis kam los tej zaum kuv yuav tawm hauv vaj loog no mus lawm. Thaum no kuj ua rau txiv huab tais xav lawm ntev loo tib pliag ntshis, txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog koj lub hom phiaj tom ntej koj yuav mus ua dab tsi tiag, tuam thawj tub rog Yaj Tuam Looj? Koj yog ib tug tuam thawj tub rog uas kuv ntseeg thiab cia siab tshaj plaws tag nrho cov tub rog txog li ntawm kaum txhiab leej hauv vaj loog hauv no. Koj yog tib tug uas muaj laj lwm tswv yim zoo, thiab koj yog tus uas kuv ntseeg siab thiab tso plhuav txhua tsav txhua yam rau koj tus tswj. Thaum no ces Yaj Tuam Looj thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tus neeg uas yuav los tswj cov tub rog li ntawm kaum txhiab leej ntawd ces kuv twb muab tso plhuav rau tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej ua tus tswj lawm. Kuv lub luag hauj lwm tom ntej no tseem yog mus pab teb pab chaw, mus kho zej zog Hmoob, mus pab cov neeg uas txom nyem, mus pab cov neeg uas nyob qab tswj hwm ntawm cov neeg muaj. Yog li no kuv lub luag hauj lwm tshuav ntau thiab deb heev, thiab tsis tas li ntawd, ua ntej thaum kuv tau mus kawm kuv tej txuj no ntawm kuv tus xib hwb Ntxoov Yias, kuv tus xib hwb Ntxoov Yias nws tau hais rau kuv hais tias tsib lub xyoo tom ntej yuav muaj kev tsov kev rog tshwm sim, yuav muaj cov neeg phem tuaj coob zuj zus, thiab tsis tas li ntawd los cov muaj yuav saib tsis taus cov pluag, thiab yuav muaj dab ntxwg nyoog sawv txhua txhua qhov chaw, sawv los tawm tsam niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus. Yog li no koj yuav tsum cev tes mus nqis tes pab cov niam txiv laj mej pej xeem. Yog li no twb txog lub sij hawm ntawd lawm, ua ciav lub sij hawm twb dhau los tsis ntev tiag, twb yuav txog lub sij hawm caij nyoog uas kuv tus xib hwb Ntxoov Yias tau piav thiab qhia ib puas tsav yam rau kuv lawm. Yog li no kaj ntug tag kis ces ntshe kuv yuav tawm hauv vaj loog no mus lawm. Thaum no txiv huab tais Vaj Sua Hmoob mloog tag, ces txiv huab tais Vaj Sua Hmoob thiaj li hais tias, Tau kawg, kuv yeej nkag siab thiab kuv yeej to taub koj lub hom phiaj uas koj yuav mus lawm. Tiam sis Tuam Thawj tub rog Yaj Tuam Looj nco ntsoov hais tias tsis txhob mus 10 xyoo tom ntej no es koj mam rov qab los rau hauv vaj loog roob peb ceg hauv no. Yog li no kuv los laus lawm thiab 10 xyoo tom ntej no, tsam koj rov qab los txog rau hauv vaj loog roob peb ceg hauv no, yuav tsis ntsib kuv txiv huab tais lawm. Kuv tshuav ntau qhov laj kam uas tseem ceeb heev kuv yuav muab rau koj ua tus tuav thiab tswj lawm yav tom ntej. Thaum no ces Yaj Tuam Looj thiaj li khoov ntshis thiab hais rau txiv huab tais Vaj Suav Hmoob hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais, nyuag yaus thov lees lub txheej. Yog li no kaj ntug tag kis ces ntshe nyuag yaus yuav tawm hauv vaj loog no mus lawm. Tom ntej tom qab koj ua txiv huab tais yuav tsum saib xyuas kom ncaj ncees thiab yuav tsum saib xyuas kom ncaj nrab. Lub txiv txhaum yuav tsum ua tus txhaum, lub txiv uas muaj yuav tsum cia thiab txiav txim raws qhov muaj. Yog li ntawd qhov twg tsis tseeb tsis meej tsis pem, koj ua txiv huab tais koj yuav tsum saib xyuas kom raws li txoj kev cai lij choj uas koj tsim thiab koj teev cia nyob rau hauv vaj loog huab tais lossis nyob rau hauv peb lub zej lub zog roob peb ceg hauv no. Niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus ntsia ntsoov koj txoj kev pab thiab ntsia ntsoov koj seb koj yuav tawm ncauj tawm lus zoo li cas lawm xwb. Thaum no ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas Tuam Thawj tub rog Yaj Tuam Looj, kuv tsis xav plam ib tug Tuam Thawj tub rog uas ntse thiab muaj peev xwm zoo li koj. Kuv ua txiv huab tais los tau li ntawm 40 tawm lub xyoo no, twb tsis tau kaav ntsib dua ib tug Tuam Thawj tub rog uas yuav muaj lub laj lwm tswv yim txoj kev txawj ntse mus deb npaum li koj, thiab tsis tag li ntawd hais txog txeej teg txuj ci tua ntab, khawv koob puas tsav puas yam los twb tsis muaj tus txawj li koj. Thaum no Yaj Tuam Looj thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus los yeej yuav tsis txawj npaum li cas thiab, ntshe koj muab qhuas nyuag yaus heev dhau lawm. Yog li no lub sij hawm los lig lawm thiab, ces nyuag yaus thov ncaim txiv huab tais mus lawm. Ntshe kaj ntug tag kis xwb ces ntshe nyuag yaus yuav tawm mus txoj kev deb lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj li sawv tsees los tuav nkaus Yaj Tuam Looj tes, thiab hais rau Yaj Tuam Looj hais tias, Yaj Tuam Looj, yog koj mus no ua tib zoo saib thiab ua tib zoo xyuas, ntseeg thiab cia siab hais tias tsis nto 10 lub xyoo tom ntej no wb yuav rov qab sib ntsib rau hauv vaj loog huab tais, hauv lub zos roob peb ceg qhov chaw uas koj coj peb los nyob hauv no. Thaum no ces Yaj Tuam Looj thiaj li sawv tsees mus lawm. Yog li no nyob rau hmo no mas ua rau txiv huab tais nyuaj siab kawg nkaus. Txiv huab tais twb xav thiab muaj txoj kev cia siab hais tias tsis ntev tom ntej no xwb, txiv huab tais yuav muab txiv huab tais tus ntxhais uas yog Nkauj Swm Mloog rau Yaj Tuam Looj yuav, thiab yuav muab lub meej mom huab tais hauv lub zos roob peb ceg lossis lub nroog roob peb ceg hauv no rau Yaj Tuam Looj ua tus tswj thiab tuav mus lawm yav tom ntej. Vim yog cov niam txiv pej xeem feem coob tag nrho cov tub rog kaum txhiab leej no, mas Yaj Tuam Looj hais li cas xwb mas lawv yeej yuav thiab mloog li Yaj Tuam Looj hais. Thaum no txiv huab tais tsuas xav tau li no xwb. Nyob li ntawm Yaj Tuam Looj lub hom phiaj nws tsis yog hais tias yuav sawv txhawm rau qhov los ua ib tug txiv huab tais, tiam sis Yaj Tuam Looj lub hom phiaj, Yaj Tuam Looj yuav sawv los tiv thaiv cov neeg zoo, tshuav tshem cov neeg phem nyob rau ib lub zej, rau ib lub zos. Qhov twg yog muaj neeg nyob, Yaj Tuam Looj yuav ncig thiab nuam mus kom txog. Yaj Tuam Looj yuav siv lub sij hawm thaum Yaj Tuam Looj tseem mus ncig tau thiab noj tau no, mus ntoj ncig thiab saib xyuas cov niam txiv laj mej pej xeem kom thoob plaws txhua txhua lub zej thiab txhua txhua lub nroog li ntag. Yog li no, nyob rau kaj ntug tag kis, ces txiv huab tais kuj npaj sawv ntxov ntxov, ntim tau ib pob su thiab tua tau ib tug qaib vom siav siav. Txiv huab tais thiab niam huab tais Vaj Sua Hmoob nrog rau ntxhais Vaj Ntxwv Nkauj Swm Mloog lawv peb tug niam txiv tub, lawv kuj tau sawv kev thiab tuaj xa Yaj Tuam Looj tawm hauv vaj loog los mus lawm. Tom qab lub sij hawm tau tsib hnub Yaj Tuam Looj tawm hauv vaj loog los mus, yog li no cov niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus tsis pom Tuam Thawj tub rog Yaj Tuam Looj lawm, lawv thiaj li tau tuaj nug thiab tuaj hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, yog ua li cas lub sij hawm caij nyoog twb dhau los ntawm tsib hnub no lawm, ho tsis pom Tuam Thawj tub rog Yaj Tuam Looj lawm? Yog hais tias Tuam Thawj tub rog Yaj Tuam Looj noj tsis qab nyob tsis zoo lawm los yog ua li cas? Los yog Tuam Thawj tub rog Yaj Tuam Looj twb tawm hauv vaj loog no mus thaum twg? Ua ciav koj ua txiv huab tais koj ho tsis tshaj tawm qhia rau peb cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tau paub? Thaum no ces txiv huab tais Vaj Sua Hmoob thiaj li tau teb rau cov niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus hais tias, Ua li no na cov niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus, yog li ntawd Yaj Tuam Looj yeej yog ib tug Tuam Thawj tub rog uas nej sawv daws huab hwm. Yaj Tuam Looj hais li cas nej sawv daws yeej puav leej yuav li Yaj Tuam Looj hais. Yog li no hnub no kuv los yeej khuv xim kawg nkaus, tiam sis cheem tsis tau Yaj Tuam Looj nrog peb nyob mus ib txhis. Yaj Tuam Looj tau tawm hauv vaj loog no mus lawm, vim Vim Yaj Tuam Looj yog ib tug neeg uas muaj ntau lub hom phiaj thiab muaj ntau txoj hau kev uas Yaj Tuam Looj yuav tau mus ua thiab yuav tau mus leg. Thaum no ces ua rau cov niam txiv pej xeem sawv daws mas ntshaus zom zaws. Yog li no tam sim no cov tub rog feem coob uas yog 10,000 leej no sawv daws mas yeej qaug zog heev, vim yog lawv muaj lub zog, muaj lub dag lub zog xyaum tub ntsuj tes taw los twb vim yog lawv cia siab rau tuam thawj tub rog Yaj Tuam Looj xwb. Tam sim ntawd tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej uas yog ib tug tuam thawj tub rog loj nyob rau sab tes laug ntawm txiv huab tais Vaj Suav Hmoob, nws thiaj li sawv cev tas tuam thawj tub rog Yaj Tuam Looj hais tias, cov tub rog txhua leej txhua tus nrog rau kuv cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, nej tsis txhob tag txoj kev cia siab, thiab nej tsis txhob qaug lub dag lub zog. Sawv daws yeej meem tswj sawv daws tus kheej kom khov kho, nyob tuav lub teb lub chaw, ntseeg thiab cia siab hais tias txawm kuv tsis yog tij laug Yaj Tuam Looj los tej zaum kuv hais ib suab lus xwb tej zaum nej yuav mloog li kuv hais thiab. Tij laug Yaj Tuam Looj nws tau muab lub meej mom tub rog tag nrho tso tseg rau kuv, thiab tsis tas li ntawd los tij laug Yaj Tuam Looj tseem tau qhia ntau tsav ntau yam txoj kev zais ntawm kev ua tsov ua rog rau kuv ua tib si. Yog li no nej sawv daws yeej meem tso siab plhuav rau kuv. Txawm kuv yuav ua tsis tau npaum li tij laug Yaj Tuam Looj los kuv yeej yuav ua kom tau ib qho me me tshwm los rau nej sawv daws pom thiab tshwm los rau nej sawv daws saib. Tam sim no cov niam txiv pej xeem sawv daws thiaj li hais tias yog lawm, txawm hais tias Yaj Tuam Looj tsis nrog peb nyob lawm los twb tseem tshuav tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej tseem nyob khov kho li no, peb sawv daws yuav qaug zog tsis tau. Peb sawv daws yuav tsum pab tuam thawj tub rog Lis Koob Tsheej tiv thaiv lub teb lub chaw thiab txhaum rau peb tus txiv huab tais lub neej lawm yav tom ntej. Thaum no ces cov niam txiv pej xeem sawv daws mas rov qab muaj lub ntsej lub muag luag dua ib zaug ntxiv. Ho nyob li ntawm Yaj Tuam Looj ces Yaj Tuam Looj kuj tau tawm hauv lub vaj loog no dua kev tuaj mus rau sab hnub tuaj. Yog li no Yaj Tuam Looj twb tuaj tau ib hnub kev tuaj txog rau pem tom ib ntu kev uas yog hais tias hav zoov nuj txeeg, xyoob ntoo mas loj li loj, yeej tsis muaj zej muaj zog Hmoob nyob li lawm. Yog li no Yaj Tuam Looj tus kheej nws kuj tau tuaj pw rau ncua kev no ib hmos kaj ntug. Tawm plaws rov rau hnub tshiab, lub hnub tawm tuaj ci ntsa iab tshav ntuj tuaj mus kub hluas tag nrho rau lub roob ntawd, ua rau lub hav zoov no mas sov so lawm. Yaj Tuam Looj tus kheej mam li rov qab muab Yaj Tuam Looj rab ntaj coj los txib rau nram nraub qaum. Ces Yaj Tuam Looj kuj sawv kev tawm hauv koog hav zoov no mus. Yog li no hnub no Yaj Tuam Looj kuj tau sawv kev hauv koog hav zoov lossis thaj hav zoov loj loj no mus li ntawm ib tav su lub hnub twb qaij nrus lawm. Tam sim no Yaj Tuam Looj mus txog ntua rau ib koog hav xyoob uas yog cov hav xyoob maib phaij, xyoob cog xyoob pos ntawd mas lam cus nrig, yeej tsis muaj txog ib tsob ntoo li, tsuas yog tib pheev xyoob xwb. Thaum lub sij hawm no Yaj Tuam Looj txawm ua sab ntsej, hnov mas tsis paub hais zoo nkaus li tom hauv ntej tab tom muaj ib yam dab tsi uas raug txoj kev tshwm sim rau tod. Yaj Tuam Looj tus kheej xav zoj hais tias tsis tau lawm, yuav tau maj nroos thiab ceev nrooj mus saib saib yog tus sim zeej dab tsi es yuav ua cuag li no rau tom hauv ntej tod. Tam sim ntawd ces Yaj Tuam Looj thiaj li muab hau kev khiav nrawm rhi mus txog ntua tsis deb li ib lub ntsis ntoo loj rau tod xwb, pom muaj li ntawm xya yim kaum leej tus txiv neej phem ev rawv ib leeg rab ntaj thiab caum ib tug ntxhais. Tus ntxhais no yog ib tug ntxhais loj siab ntshua thiab zoo nkauj, muaj xeem lees ntxiag, tiam sis tus ntxhais no ob sab qhov muag mas yeej tsis pom kev lawm. Lub sij hawm no ces Yaj Tuam Looj pom tau hais tias cov neeg phem no tab tom khiav vij vog tus ntxhais nkauj Hmoob ntawm no rau hauv nruab nrab, thiab sawv daws mas luag hij hij ha ha yuav npaj muab tus ntxhais nkauj Hmoob ntawm no ua phem. Tam sim no ces Yaj Tuam Looj thiaj li sawv ib cag ntsia. Yaj Tuam Looj xav zoj hais tias yus yog ib tug txiv neej yawg, yuav cia ib tug poj niam uas qaug qeb li no, thiab tsis tas li ntawd los ntsia zoo nkaus li tus poj niam no twb tsis muaj qhov muag pom kev lawm. Yuav raug li ntawm xya yim kaum leej tus txiv neej phem no, yuav cia lawv ua phem rau tus ntxhais no tsis tau. Tam sim no Yaj Tuam Looj thiaj li kiv kiag ntxees tom no, ncaws kiag yaj xyoob ntawm ntawd teb ya nrov fwj tom no mus npaum nkaus li ib rab ntaj thiab ntag, xa dub muag zoog tom no mus teb rau cov neeg uas yog cov neeg phem, cov txiv neej li ntawm xya yim kaum leej tod sawv vij vog tus ntxhais tod. Tam sim no ces lawv mloog zoj zoo nkaus li muab yaj xyoob dab tsi lossis muaj neeg pom lawv es siv khawv koob txuj ci tuaj mus rau lawv lawm. Lawv thiaj li teg faib hlo ua ob kab leej. Lawv thau kiag lawv cov ntaj los nplawm yaj xyoob no mas tsis paub hais nrov nthib nthib nthab nthab dhau plaws sab tod. yav xyoob maib phaib no tawg kiag ua ob nplaim dawb paug ntag. Tam sim no Yaj Tuam Looj thiaj li kiv kiag ib ntxeem dhia tib paj paws txawb ntua hauv tus ntxhais uas yog tus ntxhais dig muag hauv lub xub ntiag. Yaj Tuam Looj thiaj li mam hais rau tus ntxhais nkauj Hmoob ntawm no hais tias, Leej muam, koj tsis txhob txhawj thiab tsis txhob ntshai. Kuv tsis yog ib tug neeg phem zoo li cov ntsej muag neeg tais caus ntawm no. Kuv yog ib tug neeg zoo. Yog li no cev koj sab tes los rau ntawm kuv no, kuv yuav pab koj kom dim ntawm cov neeg phem ntawm no sab tes. Thaum no ces tus ntxhais nkauj Hmoob ntawm no lub npe hu ua Nkauj Huab no na. Tam sim no ces Nkauj Huab thiaj li hais rau Yaj Tuam Looj hais tias, Tus nus, kuv yuav cas ntseeg tau koj, vim yog kuv twb khiav cov neeg phem no los tau ib tav su dua no lawm. Cov neeg phem no twb caum kuv los tau ntev npaum li no, tiam sis twb tsis muaj ib tug neeg zoo nyob qhov twg yuav cev tes thiab nqis tes los pab kuv. Yog hais tias nyob nyob koj cia li hais tias koj yog ib tug neeg zoo no, kuv yeej yuav tsis ntseeg koj. Tam sim ntawd ces Yaj Tuam Looj nws thiaj li hais tias, Kuv yeej yog ib tug neeg zoo tiag, kuv lub npe hu ua Yaj Tuam Looj no. Yog li no koj tsis txhob ntshai thiab tsis txhob poob siab. Cov nyuag ntsej muag neeg phem neeg tais caus ntawm no, lawv tsuas yog muaj lub laj lwm tswv yim, tsuas yog muaj lub peev xwm tsim txom cov neeg uas tsis muaj txoj hau kev tawm tsam lawm xwb. Yog li no kuv ntsia koj tsis yuam kev, mas zoo nkaus li koj ob sab qhov muag ntawm koj yeej tsis pom kev lawm. Yog li no, thaum no tus ntxhais Nkauj Huab no thiaj li hais rau Yaj Tuam Looj hais tias, Yog li ntawd, koj yuav tsum cev koj sab tes los rau kuv tuav ua ntej tso. Tam sim ntawd ces Yaj Tuam Looj thiaj cev kiag Yaj Tuam Looj sab tes mus rau Nkauj Huab tuav. Nkauj Huab cev tes xuas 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 Yaj Tuam Looj sab tes puag nram ntiv tes ti nkaus rau puag pem Yaj Tuam Looj ntsej muag, thiab plhws tag nrho Yaj Tuam Looj lub ntsej muag los rau puag hauv ko taw tag, xuas rau Yaj Tuam Looj rab ntaj rau nraum nraub qaum. Yaj Tuam Looj tseem ev rawv ib rab ntaj rau nraum nraub qaum. Thaum no ces Nkauj Huab thiaj li hais tias, Qhov ntawm no nws yog dab tsi? Yaj Tuam Looj nws thiaj li hais tias, Ntawm no yog kuv qhov cuab yeej uas yuav tawm tsam cov neeg phem xwb, koj tsis txhob poob siab thiab tsis txhob ntshai. Tam sim no ces cov neeg phem no thiaj luag zos pes zaws thiab thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus, hnub no peb twb caum tus ntxhais no tuaj ib tog hnub tav li no lawm. Yog li no koj kav tsij khiav ntawm tus ntxhais ntawm no mus. Tus ntxhais ntawm no yeej yog peb teej peb tug lawm, koj tsis txhob los cuam tshuam peb lub luag hauj lwm. Peb lub luag hauj lwm zaum no peb ua lawm, peb yeej tsis pub kom cuav xwm kiag li. Tam sim no Yaj Tuam Looj thiaj li teb ntua rau cov neeg phem ntawm no hais tias, Yog nej heev tiag, yuav tsum hla kom dhau kuv tso. Yog hais tias nej hla tsis dhau kuv, txhob vam thiab txhob cia siab hais tias nej yuav tau chwv tus ntxhais ntawm no ib txog plaub hau, lossis yuav tau chwv tus ntxhais ntawm no sab tes. Tam sim no lawv thiaj luag zos pes zaws, lawv thiaj kiv kiag lawv cov ntaj tib tsaug pem los rau ntawm Yaj Tuam Looj thiab Nkauj Huab nkawd. Tam sim no Yaj Tuam Looj thiaj li muab Nkauj Huab sab tes kiv kiag sab tod, lawv teb los rau ntawm Yaj Tuam Looj. Yaj Tuam Looj os, muab Nkauj Huab sab ko taw tsa kiag tib tuam teb ib tug neeg phem no pob tsaig, xa nws tiaj ntxiag rau sab tod. Lawv teg ncaws tod tuaj, Yaj Tuam Looj dhia kiv pes lees sab tom no ncaws pib pooj pib pooj pib pooj pib pooj li ntawm xya yim kaum leej cov neeg phem no lub hauv siab, ua nws lawv pov pes rhees. Thaum no lawv chim siab thiab npau taws heev hais tias tus neeg no yog leej twg tiag, ua ciav yuav muaj peev xwm thiab yuav muaj txeej teg tes taw siab tag npaum li no. Ib txwm cov neeg uas lawv tau ntsib los twb tsis muaj ib tug neeg uas yuav muaj txeej teg tes taw siab npaum li no. Tus neeg ntawm no yog leej twg thiab nyob rau sab teb chaws twg tuaj? Tam sim no Yaj Tuam Looj thiaj li hais rau Nkauj Huab hais tias, Leej muam Nkauj Huab, koj zaum twj ywm rau ntawm no, kuv yuav tiv thaiv cov neeg phem no tsis pub kom lawv chwv tau koj ib txoj plaub hau li. Tam sim ntawd ces Yaj Tuam Looj thiaj li muab Nkauj Huab coj mus zaum kiag rau pem lub hauv paus xyoob. Thaum no Yaj Tuam Looj thiaj li sawv tsees tom hauv ntej thiab thiaj hais rau cov neeg phem hais tias, Qhov zoo tshaj plaws nej cia li khiav rov qab, thiab nej cia li rov qab rais mus ua ib co neeg zoo. Lub sij hawm caij nyoog tseem tshuav thiab tseem tos nej. Yog li no nej yuav tsum thim xav tsis txhob ua ib co neeg phem zoo li no lawm. Thaum no cov neeg phem no yeej tsis hais dab tsi ntau, lawv luag zos pes zaws, lawv txawm hais rau Yaj Tuam Looj hais tias, Koj xav hais tias koj tib lo nyuag lus ntawm koj xwb yuav ua rau peb thim xav, yuav ua rau peb rais thiab rov qab mus ua neeg zoo tau no los? Koj puas paub hais tias nyob rau thaj chaw ib cheeb tsam no, peb cov ntawm no ces yog cov loj lawm xwb, yeej tsis muaj leej twg kam hla dhau peb hlo li, thiab tus neeg twg ntsib peb ces yog tus neeg ntawd txoj hmoo phem kawg nkaus. Thaum no ces Yaj Tuam Looj thiaj teb ntua hais tias, Yog lawm, cov neeg yav tag los yog cov neeg uas ntsib nej, yog cov neeg txoj hmoov phem kawg nkaus lawv thiaj li los ntsib nej. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias hnub no nej txoj hmoov phem kawg nkaus, nej thiaj li los ntsib kuv. Yog li no hnub no kuv yuav qhia cai rau nej kom nyob rau thaj hav zoov lossis txoj kev uas neeg taug mus los ntawm no, kom tom ntej no tsis txhob muaj cov neeg phem huab noj huab haus thiab qia neeg ntsuav zoo li nej los nyob rau ntawm txoj ncauj kab txoj ncauj ke ntawm no lawm. Thaum Yaj Tuam Looj hais li no poob thav xwb, mas muaj ib tug neeg uas yog tus coj ntawm pab neeg phem ntawm no lub npe hu hais tias Thaiv Lauj Tsu no. Tus yawg Thaiv Lauj Tsu ntawm no kuj yog ib tug neeg loj siab ntshua, sia rau ib rab ntaj rau ntawm duav thiab. Thaiv Lauj Tsu txawm luag ib suab nrov nrov hais tias, hais tau zoo kawg nkaus li yom, sim saib mus saib os, koj yuav muaj txuj ci siab npaum li twg, koj ib leeg xwb yeej yuav tawm tsam tsis yeej peb kaum leej ntawm no kiag li. Thaum no ces lawv sib zam zuj zus npaum nkaus li cov txiv tsov ua sib zam thiab yuav sib tog. Thaum lub sij hawm no lawv thau kiag lawv cov ntaj kiv zom pes zaws tod tuaj, Yaj Tuam Looj thiaj li qaub kiag ntawm Yaj Tuam Looj ib sab, tau kiag ib tshais nplooj xyoob coj los tuav rau ntawm tes. Yaj Tuam Looj kiv kiag ntxees tom ntawd tib teb cuam tuaj mus xwb. Tam sim ntawd cov nplooj xyoob no ces cia li rais thiab dhau kiag los yog tib co hmuv ntaj, mas ntse tsis ntse ya fij fij fwj fwj mus rau cov neeg phem tod. Cov neeg phem tod ces sib tw nyias dhia nyias ntxeev ncaws cov ntaj no mas tsis paub hais, ncaws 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 Yaj Tuam Looj cov hmuv xyoob ntawm no, mas xa nws lawv qaug zog tag. Thaum lub sij hawm caij nyoog no ces lawv thiaj li muab Yaj Tuam Looj cov nplooj xyoob lossis cov ntaj hmuv xyoob ntawm no ncaws coj mus ntsia tag rau puag tim cov hav xyoob, mas nrov nrib nrib nrab nreeb, xa nws xyoob ces tawg plij plij ploj ploj thaum cov hmuv xyoob no mus ntsia. Lub sij hawm no ces lawv thiaj nam thiab lam zom zog tod los nrog Yaj Tuam Looj sib ntaus. Thaum lawv los nrog Yaj Tuam Looj sib ntaus, lawv muab Yaj Tuam Looj vij vog rau hauv plawv. Lub sij hawm no ces Yaj Tuam Looj yeej tsis tau hais dab tsi ntau, Yaj Tuam Looj lub nrig ces yeej nyem khov kho rau ntawm tes xwb ntag. Thaum no ces lawv tib tsaug dhia tod los, pom Yaj Tuam Looj kiv kiag ib ntxees hauv ncaws tib teb lawv tus thawj neeg uas yog tus thawj tub sab uas yog Thaiv Lauj Tsu ntawm no pob qaj yeeb xa nws Thaiv Lauj Tsu kiv ib ntxees dhau plaws nrov phooj rau tim tsob hauv paus xyoob. Thaum no ces Yaj Tuam Looj kiv ncaws tsis paub hais ntxeev lawv lias rau ub rau no phij phij phooj phooj cov neeg phem no. Cov neeg phem ntawm no thiaj li xuas lawv cov ntaj tsuav Yaj Tuam Looj, xa ua nws Yaj Tuam Looj tej nraub qaum tej tsho tej mas ntuag tag. Thaum lub sij hawm no Yaj Tuam Looj thiaj li xav zoj hais tias txog lub sij hawm uas kuv yuav thau kuv rab ntaj coj los siv lawm, thiab tsis tag li ntawd los lub sij hawm caij nyoog uas kuv tus xib hwb Ntxoov Yias hais rau kuv twb los txog lawm tiag sav. Cov neeg phem no yuav sawv ib tog zuj zus tuaj, cov neeg huab noj huab haus yuav muaj coob zuj zus tuaj. Thaum no Yaj Tuam Looj thiaj rho kiag Yaj Tuam Looj rab ntaj los tib rab mas hniav ci tshiav, ntsa txim rau mas tsuas pom ntsa paug xwb. Thaum lub sij hawm no Yaj Tuam Looj tib qoj tes xwb, Yaj Tuam Looj lub hnab ntaj ya plaws, Yaj Tuam Looj rab ntaj tawm plam plhuav hauv lub hnab ntaj tshwm plaws. Yaj Tuam Looj kiv kiag ntxees tod teb laig Yaj Tuam Looj rab ntaj tuaj xwb, xa nws cov hauv paus xyoob maib phaij uas loj li loj ntawd tu tus yees xyoob ces vau vig vag. Thaum no thawj zaug uas Yaj Tuam Looj siv Yaj Tuam Looj rab ntaj hwj huaj ntawm no coj los tawm tsam nrog rau cov neeg phem ntawm no. Thaum lub sij hawm no ces lawv pom tau hais tias Yaj Tuam Looj txeej teg tua ntaj mas siab heev, kuj ua rau cov neeg phem no mas rhiab Yaj Tuam Looj kawg nkaus. Tiam sis ntuj kawg xub zeb, teb kawg xub ntoo lawm, yuav tau tawm tsam mus kom txog ntua hais tias muaj tus yeej tus swb. Yog li no lawv sib ntaus sib tua mas muaj ceem tsis muaj ceem rau ncua kev uas yog hav Las Cum, hav xyoob ntawm no tib pliag ntshis ntev loo li ntawm ib xuab moos ntawd xwb. Yaj Tuam Looj kuj muab cov neeg phem ntawm no tua tuag tag nrho. Thiab tom qab thaum cov neeg phem no tuag tag, ces Yaj Tuam Looj thiaj li los hais rau tus ntxhais Nkauj Huab hais tias, Leej muam Nkauj Huab, yog ua li cas cov neeg phem no lawv ho soj koj qab thiab taug koj lw, es caum koj tuaj ua phem li no? Thaum no ces Nkauj Huab nws thiaj li tau teb rau Yaj Tuam Looj hais tias, Ua koj tsaug tij laug Yaj Tuam Looj, koj yog ib tug neeg uas zoo kawg nkaus li. Koj nug txog qhov no lawm kuv mam li piav qhia rau koj. Thaum no Nkauj Huab nws thiaj li hais tias, Tom qab thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuag tag, yog li no txawm muaj ib co neeg phem nyiag tso tshuaj txhaum rau hauv kuv tais mov. Thaum ntawd kuv tseem yau thiab yog li ntawd kuv los haus tag tais dej ntawd thiab tais mov ntawd, ces txawm ua rau ntsim ntsim thiab mob mob ntawm kuv ob sab ntsos no tuaj. Tom qab ntawd ces kuv cia li hnov kuv lub qhov muag plooj lawm zuj zus, ua rau kuv ob lub qhov muag no txawm cia li tsis pom kev. Yog li no kuv twb nyob li no tau li ntawm xya yim kaum lub xyoo no lawm. Thaum kuv loj hlob tuaj tiav hluas nkauj li no los kuv thiaj li tsis tau pom kev. Kuv xav pom lub teb lub chaw, xav pom txoj kev kaj ntug ntawm lub teb lub chaw, thiab xav pom txoj kev zoo ntawm lub teb lub chaw. Yog li no puas yuav muaj lwm txoj hauv kev uas yuav pab tau kuv kom kuv lub qhov muag rov qab pom kev los dua li? Yav tag los lawm tij laug, kuv mloog lawm koj yog ib tug neeg uas muaj txuj ci khawv koob siab heev, puas yuav muaj zaj khawv koob twg kho tau kuv lub qhov muag rov qab zoo los? Thaum lub sij hawm no Yaj Tuam Looj thiaj li hais tias, Leej muam, hais txog txuj ci khawv koob ces kuv yeej txawj thiab yeej muaj los mas, tiam sis tsis muaj ib zaj khawv koob twg. Ib tug neeg uas dig muag los tau yim cuaj kaum lub xyoo lawm, es yuav kho tau nws zoo, tsuas yog hais tias cov khawv koob no kho tau cov neeg uas nyuam qhuav dig muag tshiab tshiab, thiab tsis tas li ntawd los khaub tshum tej es qhov muag dawb lawm tej yav, mas kuv ua khawv koob tshuab tau mas yeej pom kev coob leej los lawm. Tiam sis hais txog ntawm tus neeg uas twb dig muag thiab raug cov tshuaj txhaum koj hais ntawm ko los tau li ntawm kaum tawm lub xyoo no. Yog li no tam sim no nyob rau hauv koj lub cev mas tshuaj txhaum yeej khiav ncig mus thoob tag lawm. Thaum no Yaj Tuam Looj hais li no poob thav xwb, ua rau tus ntxhais Nkauj Huab ntawm no zaum ntua, ib ce ces muag lua mem kiag rau hauv av, tag txoj kev cia siab hais tias ua neej nyob rau tiam no txawm yuav tsis muaj yam tshuaj dab tsi es los mus kho thiab thim tau cov tshuaj txhaum no, es kom yus lub qhov muag rov qab los pom kev dua ib zaug, thiab rov qab los pom txoj kev kaj siab ntawm tib neeg, rov los pom lub ntiaj teb no txoj kev kaj, rov los pom lub ntiaj teb no txoj kev zoo. Thaum no ces ua rau Nkauj Huab tu siab kawg nkaus rau Nkauj Huab tus kheej. Tiam sis Yaj Tuam Looj thiaj li tau tuav nkaus Nkauj Huab tes thiab hais rau Nkauj Huab hais tias, Leej muam, koj tsis txhob tag kev cia siab. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav nrhiav txhua txhua txoj hau kev, yuav coj koj mus nrhiav txhua txhua tus kws tshuaj uas paub cov tshuaj daws cov tshuaj txhaum no. Tom qab thaum lawv muab cov tshuaj los daws cov tshuaj txhaum thim cov tshuaj txhaum no tag lawm, kuv ntseeg thiab cia siab hais tias koj lub qhov muag nws yuav rov qab zoo thiab yuav rov qab pom kev zuj zus los. Vim rau qhov tias koj lub qhov muag ib txwm yav tag los mas yeej yog ib lub qhov muag uas pom kev huv kaj nrig, yeej ntsia pom lub ntiaj teb no txoj kev zoo nkauj. Tiam sis thaum koj raug cov tshuaj txhaum no lawm, cov tshuaj txhaum no nws nkag thawm rau koj ib ce tag, thiab mus khoo koj ib ce, thiaj li ua rau koj cov hlab ntsha ntawm no muaj cov tshuaj txhaum no, thiaj tuaj yeem ua rau koj lub qhov muag tsis pom kev xwb. Yog li no kuv ntseeg thiab cia siab hais tias yeej yuav tsum muaj ib hom tshuaj uas los daws tau cov tshuaj txhaum ntawm koj lub cev, kom koj lub qhov muag rov qab pom kev mus lawm yav tom ntej. Thaum no ces Nkauj Huab thiaj li sawv tsees los tuav nkaus Yaj Tuam Looj tes, thiab hais rau Yaj Tuam Looj hais tias, Tij laug, kuv yeej tsis tshuav ib tug neeg txheeb neeg ze nyob qhov twg lawm. Kuv mus txog qhov twg los sawv daws cem thiab ntxub kuv kawg nkaus, tiam sis kuv yog ib niag neeg uas dig dig muag, kuv twb tsis pom lawv lub ntsej lub muag xyov lawv zoo li cas, xyov lawv lub ntsej lub muag zoo lossis lawv lub ntsej muag tseem phem tshaj kuv lub, es ua ciav lawv yuav cem kuv sab thiab cem kuv mob tag npaum li no. Zaum no kuv ntsib koj, thov koj tiag tiag coj kuv mus kho kom kuv lub qhov muag no zoo. Txawm hais tias tiam no kuv tsis muaj dab tsi pauj tau rau koj los kuv ntseeg thiab cia siab hais tias thaum kuv lub qhov muag pom kev thiab kuv qhov muag zoo lawm, kuv yuav ua txhua tsav txhua yam pauj rau koj tus txiaj tus ntsig rov qab nawb tij laug. Thaum no Yaj Tuam Looj thiaj tuav nkaus Nkauj Huab tes thiab plhws plhws Nkauj Huab cov taub hau. Yaj Tuam Looj thiaj hais tias, Me muam ntxim hlub, tsis txhob hais li koj mas, tij laug yeej yuav nrhiav txhua txhua txoj hau kev coj koj mus ntsib cov kws tshuaj uas paub tshuaj thiab paub hom tshuaj daws cov tshuaj txhaum ntawm no. Thaum no ces Yaj Tuam Looj thiaj tau tuav Nkauj Huab tes taug kev tuaj mus rau sab hnub tuaj, vim Yaj Tuam Looj hnov tias nyob rau sab hnub tuaj ntawd muaj ib tug kws tshuaj ntsuab mas paub muab tshuaj thim cov tshuaj txhaum uas raug rau tib neeg txhua txhua hom tshuaj txhaum ntawd. Yog li no ces Yaj Tuam Looj thiab Nkauj Huab nkawd thiaj li muab hau kev sawv kev coj Nkauj Huab tuaj mus rau sab hnub tuaj, txhawm rau qhov yuav tuaj mus nrhiav tus kws tshuaj lub npe hu ua Paj Cawm Seej lawm, vim Paj Cawm Seej yog ib tug kws tshuaj ntsuab uas yeej paub cov tshuaj daws cov tshuaj txhaum, thiab yeej paub cov tshuaj txhaum uas yuav ua thiab txov rau cov yeeb ncuab, kom cov yeeb ncuab ntawd raug cov tshuaj txhaum ntawd mus, lawv tsis muaj tsab peev xwm yuav nrhiav tau tshuaj kho rau lawv. Thaum cov tshuaj txhaum no nce thoob lawv ib ce thiab thawm lawv tag lawm, ces tus neeg ntawd kawg tuag lawm xwb. Yog li no ces Yaj Tuam Looj thiab Nkauj Huab nkawd thiaj tau sawv kev tuaj mus rau sab hnub tuaj, nug ib lub zej dhau ib lub zos zuj zus hais tias lawv puas paub hais tias tus ntxhais lub npe hu ua Paj Cawm Seej no nyob rau qhov twg. Txawm yog nyob deb npaum li twg los Yaj Tuam Looj thiab Nkauj Huab nkawd yeej nrhiav txhua txhua txoj ncauj ke yuav mus ntsib kom tau Paj Cawm Seej, txhawm rau qhov yuav mus kho kom tau Nkauj Huab ob lub qhov muag, kom Nkauj Huab rov qab pom kev dua ib zaug zoo li lub neej yav tag los. Yog li no tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus, yog li no Yaj Tuam Looj ntu ntawm no los kuv kuj muab tham coj los cheem tso tseg li no. Es peb sawv daws mam li soj qab taug lw mloog Yaj Tuam Looj thiab Nkauj Huab nkawd ntu 11 tom ntej no, yog ntu uas Yaj Tuam Looj yuav coj Paj Huab mus kho qhov muag lossis mus nrhiav cov tshuaj txhaum, daws thiab thim Paj Huab cov tshuaj txhaum hauv Paj Huab lub cev pem tus kws tshuaj uas yog Paj Cawm Seej. Yog li no tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias nej yuav nrog kuv koom mloog thaum pib kom los txog ntua rau thaum xaus no. Tsuas thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev uas noj qab nyob zoo xwb. Peb mam sib ntsib rau Yaj Tuam Looj ntu 11 yuav los tom ntej no. Yog ib ntu uas lom zem zuj zus thiab dab Ntxwg Nyoog los sawv los tswj teb kav chaw, cov neeg phem sawv muaj coob lawm zuj zus tuaj. Yaj Tuam Looj os yuav los leg lub luag hauj lwm ntawm no kom mus txog ntua rau thaum Yaj Tuam Looj tus kheej lub neej mus xaus, saib Yaj Tuam Looj tus kheej yuav mus xaus li cas na tsoom mloog tsoom saib sawv daws.